Okay, ti deti kagundawan ti nga roden amuen ti pakasaritaan ni Claire iti Ilocos Norte nga intaklin na iti programa tayo. Kitnoan yaman ti parikot na nga kaya't napabalakatan kada tayo. Sa gudahin nga rod ti surat ni Pagayam a Claire. Dear Cousin. Ni, daraga. Ano kung ginagit na suspense mat adago sen. Sa bali dyan na pindot ko. Sorry. Ulit take two. Sa gudahan nga rod ti surat ni Pagayam a Claire. Dear Cousin. Sakbay man ngayon nak iburay ti pakasarita Cousin yung nga pagkidawak iti balakad manipod kadigitiya agkakalaing nga mang ted balakad a viewers mo. Kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Tanemars Studio nang runa keng kang atimun dahi nga programa. Kastamet ay nakablawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya. Ket sabi ko ma, tama kay batin tot adal dahito nga pakasaritaan nga kahit kung nga ibinglay kada kay ita nga malem. Agtawenak iti 10 ket 5 nga agbasbasa ak iti high school. Idi ta naulila ak iti ina kasinyong. Bugbog tungak nga anak day dinanang ken ni tatang. Gagangay nga nasakit ti ipupusay day dinanang kasinyong. Nabayagmet nga panahon nga sinangsangitak. Halos isardin ko idin ti panagadal ko. Ngem istrikto ni tatang kasinyong. Di na kayat nga mabaybay ak ti panagadal ko. Angem pagsidawak idi. Nagalisto laeng nga naka-move on ni tatang iti ipupusay day dinanang. Takalpasan laeng tinasurok makatawen imbaga na kanyak nga agasawa manen. Api nga agasawa kay manen tatang. Kaano lay di natay day dinanang. Kitawa mo ti dakas na anak ko. Kun may isa. Nasaysaya at no adda ti kasukat day dinanang mo. Tapno adda kabadangak nga mangpaadal ken ka. Kabailak mo ten tatang ti agadal nga awan ti katulungak. Ken balasang ak mo ten tatang. Ay saan kan nga agrason? Ken saan mon nga maigawid pa iti riknak. Tagin innayat kamin ken ni antim nga Aida. Anyan tula ti sawen dagiti karuba tayon, dagiti kabagyan tayon. Anya ko matbibiyang da. Ubingak pa ay anak ko. Ken laglagi pem Claire. Numapanak ag trabaho. Kasapulan ti mangtarabay ken ka, dito balay. Kabailag mo tinti agtagi balay tatang. Kasano nga ron na dakat eskwela? Ha? Masikaso mo nga ron ti balay? Kasano nga ron na makatumpong kayo ito niti saan nga nasayaat nga asawa tatang. Amangan met no. Ay na, nasayaat ni antim nga Aida. Awan ti sa pulik king kwanan. Ken maysa, maitad na ti pagragsakak. Jagmat kayat, nga iti agnanayon, ket agmay may saak, ket awan ti katakulay na ko iti biyag. Tang, saan kumaman nga kasi kaalis tulaan, di pa nang sukat yun day dinanang. Natayan ni nanang mo, awanin isuna dito lubong. Iso nga sumapulak, iti kasukat na, tanarigat ti agmay maysa. Kasapulak ti kabadangak, tapno ti kasta. At nakaduwak nga mang tarabay. Bayat iti panagadal mo, pang tarabay king ka. Amang angkat no. Saan ka nga masiputan kat makiboyfriend kan? Saan matatang? Saan ko namlaing nga? Adan tupay dita, dete. Ada matatang ken nanang da. Ang MD da masiputan ti anak da nga makinubnob yung ti ubrana, imbes ko mga atupagan na ti panagadal na. Kita ipaspas nek kumiti agadal tatang. Anyang ipaspas nek? Kanula idi dandani kan nagsardeng?
Gabuta na tayo dinanang datang. Isungorti ko na, amangan numabaybay ang ka. Ket mailaw ang ka, Claire. Isong awanan di maaramidam. Ket iti masangwanan nga aldaw. Isang pet kunto dito'y balayen. Ni Aida. Ni Aida nga agbalinto nga may kadwa nga inam. Nasakit nga agpaiso kanya kasinyong nga nagalistulaeng nga sinukatan ni tatang day dinanang. Saan kumit di nga ibagbaga nga saan kunto nga palubusan ni tatang nga agasawa manen. Ang saan kumamata kasi nga kaalisto na. Ken maysa, amangan no makatumpong itinaranggas. Amangan no makatumpong iti saan nga nasaya ti ugali na nga agbalin nga madrastak, agbalin nga stepmother ko. Amangan no saan kaminto nga agkatunusan. Ngemawan nga rod tinaramida kasinyong taanak-nak laeng ni tatang. Agad adalak mo't pa'y laeng. Ket ni met tatang ti mang bibiyag ken mangisaksakad ti panagadal ko. Pimudno ti atap ko kasinyong nga saan kuntong agbalin nga katunusan ti may kadwa nga asawa ni tatang. Umuna pa'y laeng nga makitak. Saanen saan nga disente ti panagar-arwat na. Dahitoy kadi ti klase ti babae nga nangisukatan ni tatang kaday dinanang. Nakakitkiting ti short na, makitkitat poon ti barokong na, uray no rumwar iti balay. Ala, napintas ngagpaiso ni Auntie Aida kasinyong sexy. Ken siguro no lalaki akit napigsa ti apil na. Tada digiti gundaway nga ibaga dagiti lalaki iti aglawlaw mi iti karuba mi nga nakajakpat kano ni tatang ta nakaasawa iti kasken ni Auntie Aida. Iso siguro nga inasawa nan ta saan nakayat nga paluspusan pa. Angem ti didaan mo kasinyong iti uneg ti balay mi. Adda madi nga ugali ni Auntie Aida. Into numalpas mo nga labaan di kita. Auntie, inkanto dalusan JCR. Oh, dandaniak na igalis itay. Numabalbalin ngamin, inaldaw nga dalusam ti CR. Dinalusak mo't idikal man nanti. Ay na, nagalis manin. Dalusam ulit. Isong orti ko nga inaldaw nga dalusam. Agdalus ka pa iji salas, iji kusina, iji kwartumi. Iud-udim ton nga dalusan ti silid mo. Mawatam? Anti. Ta siyak ton kagluto. Taday tamot ti bilin ni tatang mo. Tulungan nak iti trabaho iti balay. Tawan mo ti klasem. Anti. Ala. Paspasam ti aglaba. Taing kanto nagdalos iti balay. Anti. Agtinulong kami kumakin ni Auntie Aida iti trabaho iti balay kasinyong angem ti mapaspasamak nga patsek nga saan nga ammo ni tatang. Ket ad-addo ti trabaho tunggal awan iti klasek, tunggal sa anak asumrek iti pagadalan, halos ipaubra amin kanyak ni Auntie Aida, ket tilaeng panagluto ti trabaho na. Oh, kumusta mat ti trabaho mlakay? Nasayat mat, bakit? Katsi ka, kumusta ka mat diti balay? Tinulungan na kakadimot laeng ni Claire iti trabaho diti balay? Ay, wan mat. Angem na bayaglat, panaggargaraw na. Isungar nga itre-train ko, kanahin ko nga isuro kenkwana, tit panagdalos, panaglaba. Claire, mangmangig mo, ti saritaan mi kinantim. Tatang,
Dinggem ni Antim nga Aida, tunggal isuro na ka, dinggem. Katong palem, no, anya ti bilbilin na kingkan, no, anya ti babaon na, aramidem. Pakasurusuruam da kita, anak ko. Uwan tatang. Katano adan to gundaway ko, isurok tumat kagluto. Ay, uri saanen. Bakit? Baybayam latan, nga isurok agdalos. Ket agtinulong kayo, ti panaglaba. Ken, ngayon ti panagluto. Akit, numabalbalin ket si kapay laing tagluto. Tama gusto ak launay ti lutom. Nakaimima sa kanayon, ti lutlutom nga sidaan. No iso ti kayat mo alakay, edi siyak ti kanayon nga agluto latan. Oh, Claire, sursurum tagluto anak ko, ang bebe amlatan nga ni Antim nga Aida agluto. Ano busy iti panagluto na, si Kati Makam mo, kadigiti daddo mga trabaho ti balay. Urita, saka madla tumulong no awan iti klasem. Uwin tatang. Napintas na ti naurnos iti balay. Kinagyaman na ka. Bakit? Tasipo di didimting ka iti biyag ko. Nakorornos sa kanayon, nakadaldalos iti balay, nakabangbang lupay digiti arwaten. Kita badok pala manipod ti bigat. Nagapod yung trabaho. Aging gayta. Nabang lupay laeng dati suot ko. Sige. Naglipas tayo ng amanganin. Claire, tang, si Kanton ti agidalimanek. Tadarami din me, kini Antim nga Aida. Sige tatang. Bakit? Agsagana ka. Kasti dati, kasti sigod nga kami din ta. Awan ti pagdanagam lakay, ninamnamak daytan. Nakasagana ak iti kanayon. Nakasagana ka kanayon. Anya ka diti kayat mo. Madamdamalaeng yan. Mangmangig ni Claire. Lakay. Bakit? Talaga ka na nakapaparagsak. Talaga mo nga talaga no kasanunak na pagkanasan. Lakay. Aida. Isumot lagayam nga. Isumot lagayam nga. Ti alis to ni tatang nga nag-asawa. Takas tagayam ti ibagbagaan na nga pagragsakan na. Kanayon lang ay nga isa't mangmangig ko iti rabi. Takas lang nakulaapan ti panunot ni tatang. Nakas lang napatpatigpayin. Nga Auntie Aida ng imitisyak nga anak na. Tayo si Suna laing ti dingdingin na. Noon niya ti bagan ni Auntie Aida. Isa laing ti ustukin ko na. Ang imnosyak ti agsao nga anak na. Kaslasaan nga usto para ken ko na. May liwak kini nanang. Nanang. Inan-anusaklatan kasinyong uray numabanbanugak tunggal ibaunak ni Auntie Aida nga agtrabaho iti unig ti balay. Ultimo pantina ket siyak ti mangilaba. Ultimo tinapkin na ket siyak ti baon na nga mapangumatang. No agreklamo akin ni tatang. Saan kan nga agreklamo anak ko? Pagsaya atam metla dayta. Tasursurwan na kalaing ni Antim nga Aida. Tapno ti kasta.
Agbalin kang responsable. Tapno na di kasta. Saan ka itong agsadot-sadot? Ay, deta lang nga banag. Nakasimsimple, agreklamo kan. Anyan tulakid din. No saan kanton nga agad-adal, kadagtab trabaho ka. Iso nga dumngeg ka kanya kanak ko. Ken dumngeg ka, ken ni antim nga Aida. Saan ka nga agreklamo? Uwan tatang. Oh, anya nga Rod? Claire. PJ. Siyak to manin timang sundukin ka di ti balayo. Ken siyak to timang sundukin ka, di eskwela yo. Nagawi di ti balayo. Ure saan lahat ang aminan, PJ? Nakababain mo't king ka. Kumano pagpletchen na. Angem saan mo't? Katapi ka, pwede ka pelang. Ilibre ka nga Rod. Amumat. Nabayagan nga agdat-dato na king ka, Claire. Angem di nagmalasong batanin. Ay na, PJ. Imbaga kamat king ka. Nga sa anak pa nga mabalin nga makinobyo. Anya? Kadi ilimid talaen. Numabuting ka nga maamuan ni tatang mo. Mabalin tamad nga ilimid. Lulakit di tada marikriknam kanya kon. Sungbatan na kon. PJ. Pasensya kan angim sa anak pa nga mabalin nga makinobyo. Sana bale. Nakasaganak nga aguray. Claire. Gaputa ipatpatig ka unay-unay. Basta into no adan mariknam nga ayat kanyak. Into no mabalin ka na makinobyo. Siyak to ti aklunem. PJ. Ket uray no kanayong kanto nga sundwen dito balayo nga mapanagadal. Kanayong kang sundwen iji pagadalan nyo nga agawid dito balayo. Aramidek. Kasta ti kinapatig mo kanya, Claire. PJ. Mariknak mo't kit diti. Ti kinapudnot panagayat mo kanya. Ngay maawatam ko ma. Saan na kaya ti tatang ko nga makinobyo aging ka nga jak makaturpos iti panagadal ko. Isungarod nga kunak. Anusak ti aguray. Agyaman nak PJ. Sumre ka kon. Aklunek ka sinyong addan marikriknak nga panagayat idi ka ni PJ. Ni PJ nga nakaan-anos nga mangsundo kanyak nga mapanagbasa, mangsundo kanyak nga agawid. Ni PJ nga kanayon nga mangilibre kanyak iti merienda. Angem ti kaamak ko. Mga no. Makadlaw ni tatang wala da makakita kada kami ket ipagarubda nga adan relasyon mi. Iso nga naman minsan ket lik-lik-likak ni PJ. Angem na kulit mat. Agsuksukatak pay laeng adan iti sango ti balay nga agururay nga mangsundo kanya. Di pay nalpas ti klase mi iti maudi nga subject ko iti malem adan nga agururay kanya nga mangsundo. Igawgawid ko laeng tiriknak kasinyong tadyak kayat nga maamuan ni tatang nga saan ko tinungpal ti pamilin na. Nga sa anak nga makinobnobyo aging ka sa anak nga makaturpos iti panagadal ko. Ngem gapu iti mapaspasamak iti uneg ti balay mi. Gapu iti mapaspasamak iti nagbaitan mi iti madrastak. Adadag iti gundaway. Nga kasla kayat ko ti agrebelde. Tunggal kayat ko akasarita ni tatang. Tunggal ada ibagak kini tatang. Ngem mariknak nga ad-adda nga patpatsen na ad-adda nga kanunungan na ni Auntie Aida nga mitisyak ka anak na makarebrebelde nakasin. Kasla kayat ko ti makirelasyon ken ni PJ tapno ti kastakit mayadayuak iti madrastak
nagriknak ket kasla impyerno iti ayan ko nga lugar. Kasla impyerno iti ayan ko nga balay. Ket ni Auntie Aida ti demonyo, ti satanas. Tasala na singpet, no adda ni tatang. Ngem no dakda kami iti adda iti balay. Awan na pulos, tinasayaat nga impakita kani parikna na kanyak asin. Rinabi ing agsangsangit ak. Nga adda nga kailiw ko day dinanang. Bayat nga mangmangeg ko dagiti dua. Ni tatang kini Auntie Aida nga agragragsak, agpapapas iti ragsak. Lakay! Bakit? Inoy, tilaing mo kiti nga gumiling-giling. Tilaing mo nagkabalyo, bakit? Kasla awanin ti serserbik ken itatang. Kasla saan ako nga napatig ken kuana. Nasaysaya at siguron. No pumanaw akon. Sumurot akon ken ni PJ. Ket makaammo ditan. Yan tangay ta. Ad-addamat nga napatig ni Auntie Aida nga mitisyakon. Aramidik matindi kay kayat ko. Ket ti kayat ko. Maiadayo akin ni Auntie Aida. Maiadayo ak kadakwada kini tatang. Dito ti pletek, PJ. Unay kang mate. Kaano pa nga pinagplete ka, Claire? Talaga ka di nga sa anak pagpletchen? Saan? Orenton ka ano? Saan kong awatin ti pletem? Okay. Tapno nga rod, fair keng ka. Tapno sa anak matama, makonsensya, magilty ta, narigat mo tagpasada. Tamok ka sa pulam mat. Anya? Kentap no makuna, nga, libre nga talagan, ti panaglugan ko keng ka. Sungbatang kan. Anya? Aklone kon, ti idaddaton mo nga ayat kanyak. Talaga, Claire? Gayan ayatan? Sungbatan na kon? When? Tapno no sa anak nga talaga agpleteking kan. Nakakulkulit kan tumet ngamin. Agyaman no kasta. Ni, apingin narakop na. Saan ka lang nga arakupin? Agkang kapay. Ay, saka talaga. Pasensya kan. Ang mga no, ada nakakita ka data. Pasensya ka na. Jack na igawin tirik na. Gapo iti sobrang kinaragsak ko, Claire. Yes. At damit laeng, nagbanagan ti panagan anos ko nga naguray king ka. Talagamit kid di nga, naanos ka, ken napudno ka kanyak. Iso nga, sinungbatan ka. Ti kinagpaisuan na, PJ. Idi pa'y laeng nga damarik na akong nga ayat king ka. Gunagtupay kid. Saan kanto nga agbabawi ti panangaklon mo kanya, Claire? Aramidik ti amin. Ken saan kanto nga lukwen? No di kat ayating ka iti agnanayon. Sabi ko maata tong palim dayta. Ikarik ken ka, Claire. Ikarik ken ka. Jack ni namnama kasinyong nga daydi nga panangarakop ken panangagek kanyak ni PJ. Ket nasiputan gayam ni Auntie Aida. Nalaing nga ubing. Di ka lang maasyan kinitatang mo, Claire? Anya ti bagbagayo, Auntie. Di kayo maawatan. Saan ka man nga gindidi? Kanayon mo nga ibagbaga kinitatang mo? Nga ipampamaysam ti panagadal mo? At saan ka nga makinobnobyo? Auntie.
Anya nga ro di dyan nakita. Tay tricycle driver nga nang itulod king ka ditoy. Inarakop na ka, kit inagkan na pa'y dagita bibig mo. Anya nga tat reaksyon ni tatang mo nung maamuan na dayta nga banan. Ay, auntie, saan nyo ko man nga ibaga ni tatang? Tapno saan nga problema? Awan met ti madingan aramiden mi. Kaya nasayaan ni PJ. Napudno ti panagayat na kanya. Agbasbasa ka pa'y laing kas ti bagbagamon? Ah? Tikit di ibagam, talaga nga nagatil ka mat. Siguro agad kastamad day dinanang mo. Anya? Siguro kaug ugalim day dinanang mo. Iso nga apagbiit pa'y laing nga natay. Nagsapul ti sabali ni tatang mo. Ibabawi yo ti imbagayo. Kaya saan nyo nga raramatin ni nanang ko Saan nyo? Awan ti karbengam nga agsao, may papan kininanang ko. Oh, apay, tumangsit ka? Oh, amangan met no agpaiso ngamin, Claire. Apay, kas kadimit king ka, day dinanang mo? Nga nagatel? Agraraman? Ay na, tricycle driver pa'y laeng met? Ay, anyan to lang aroden, ti ma-future mo, kaday jay. Sigurado laki di nga agungit ni tatang mo. Kaasi pa ni tatang mo. Nga mga maagpakpakarigat nga mangisakad ti panagadal mo. Sumobsobra ka na, Auntie Aida. Saan naklagon uni? Oh, sumungbat kan? Lumaban kan? Nabayagan nga inagaw mo kanya di tatang. Sinabidongam ti panunot na. Iso nga, para ken kwa nagad si kalaing tinasayaan dito nga balay. Siguro ket kanayo mo ibagbaga nga sikat yung daldalo si Tibalay, sikat yung lablaba ka, nagiti arwatin tayo. Anya ayat impakpakan mo kininanang. Ay ni tatang, ay ket ado Gaputan nalaingak lagluto. Naimas ti luto, ken saan lang nga iso tinaimas kanyak. Bayaan nyo. Bukutan nyo ni tatang no iso ti kayat yo. Makauma kayo. Makauma kayo. Oh. Detakit. Oh, tumangsit kaitan. Oh, ita. Rum-rum morti usto nga ugalim. Mas laging dadalos na anya. At damit gayam nobyo na. If I know, saan ka nga birhen? Nanang, tulungan ako mananang, jak kaya tintiag na editi nga balay. Pumanawak di nga balay. Yan tangay tawan, awanin ti patig ko kinitatang. Talapat patig metten ti asawa ng imiti siya. Sumurot akong kini PJ. Makaamuditan. Kabailan nakit siguro nga pagadalin. Kaadamat panggidan na. Kasaritak to ni PJ into no bigat. Tayo ti mabita panawin. Tumalaw ako dito nga impyerno. Talaga ka di nga nakaikid din kan, Claire? When, PJ? Saan ko nga maanusan ti agnay di balay? Amang ano agmauyo, amang ano agbagtitak. Kasta ka di nga talaga't kinadagas ni Madrastam? Kat apay ang wan niraramidin ni tatang mo. Nakulaapan ng ti panunot na. Nga tilapat siya ng gusto kat ti asawa na. Kasaan nakapulos ka tingtingin ureag niya ti bagbagakin ko na. Unay mo't kami ni tatang mon. Kasano? Tila panunutin kami ni tatang.
Ket dati pagragsakan tilasag na. Nga may ipaay na dyan nga babae. Huh? Mawatak ti kahit mo asawinin. Sa bagay, adala nga na ti madrastam. Adala nga na ngagpaiso. Napintas nga kunada. Sexy nga kunada. Nakajakpat ni tatang nga kunada. Ang imtidida mo. Iso tinang dadail ti relasyon mi nga agama. Gapuit kinadagas ti ugali na. Iso nga sumurot ang kinggan, PJ. Kaya't kumat na mapasamag ta ita, Claire. Ang imdeto ket saan nga basta-basta nga desisyon. Nakaikid din ako. Amangan no, umay na kang tumilasukunan ni tatang mo. Panagkunakit sa anin. Saan ako nga napatikin ko na. Total ka ba ilan nakmet nga pagadalan nga ko na. Tulungan nak nga agadal. Tento no makaturpusak. Ag trabaho ag tumatent ag tinulong ta. PJ. Kaya't ko launay day ta. Claire. Nakayat ko nga si kati agbalin nga katakunay-nay ko itibiyag. Ngim naragragsak ko ma. No ada bendisyon ni tatang mo. Saan mo nga namnamain? Sa bagay. Bareng no makaamiris tumatla isuna. Kat maamiris na. Nga mas napatpatig ka matlaeng ngim iti asawa na. Diyak lang namnamain daytan. Diyak lang namnamain daytan. PJ. Sige. Angim, kaanon to nga rod? Inaklaalain di kiti gamit ko. Di kiti arwatek. Iranak to nga awan ni tatang. Kit kasano nga rodin ti madrastam. Awan bibiyang ko kenkwana uri adday suna. Uri makita na nga tumalawak. Ang mga no tulungan nakpay nga agempake. Ha? Takay kaya't na siguro nga pumanaw ako. Tap no mabukudan na ni tatang. Tap no mabukudan na ti kwarta no masapulan ni tatang. Ang imket ko launay nga ibalas na kiti nararamid na kanya. Ang imkasano. Anya ti kahit masawen. Kaya't ko kumalang sagbayag ka pumanaw. Uri makasubutak laging kwa na. Ti marik na namat. Marik na namat na kiti parparik na kanyag. Sige. Ada na panunot ko. Ha? Kasto, iti aramidem. No okay king ka. No maitured mo nga aramiden. Itortured ko. No lakit di marik na namat ti sakit aramid na kanyag. Nakarkaro pa dito Claire. Sigurado ka nga saan nga delikado dito ha? Baka mat no pakatayan na dyak kayat. Sobra mo launin day tiyan. Saan? Save dito Ngayon sigurado nga makabalis ka king kwa na. Sobra-sobra. Marik na namot. Ti sakit nga inaramin na king ka. Talaga? Kasano? Kastoy. Imanugutak tinsingasing ni PJ nga aramidek tapno makabalesak ken ni Auntie Aida kasinyong sakbayak nga pumanaw iti balay mi ket agden na kamin ken ni PJ. Nagawidak nga rod iti balay mi ket ini-schedule mi ken ni PJ ti panagtalaw ko ti panangsundo na kanyak. Iti panagawid ko kasinyong ninamnamak idin nga paglabaennak ni Auntie Aida kadagiti mureng mi. Aramanan dagiti underwear na. Ginondawaya kon kasin naglabaak nga jak nagununi hanggo pulos kinasarsarita ni Auntie Aida uri ni tatang sa anak nga nagpadpadlaw nga kalpasan iti dua nga aldaw di dakton makita itunig ti balay mi. Ket idi dimtengen ti aldaw nga panagtalaw ko kasinyong
Inuray ko laeng nga nakapanaw ni tatang nga mapan iti trabaho na. Agem empake ag idin. Ket nadlaw kumeten ni Auntie Aida nga napan iti banyo tapno agdigos. Nalpas kon tinagempake kasinyong agururayen ni PJ itirwar ti balay mi. Idi tanangeg ko nga rimwaren ni Auntie Aida iti balay mi. Simrek iti silid da kinitatang tapno no mapanagbadon agsukaten. Madamdamalaeng iruray ko ti agbalin nga reaksyon na rimwara karo din iti silid mi nga awit kon dagiti dadakkelabag nga naglaon dagiti arwatek. Ada iti uneg ti silid ni Auntie Aida kaday di nga gundaway. Agingga nga nanggeg ko kasinyong. Anay ko! Anay ko! Nagbudo! Nagbudo ti O! Nagbudo ti O! Nagbudo! Ay, anay ko! Anay ko! Diyos ko! Nagbudo ti O! Nagbudo ti O! Nagbudo ti O! Anay ko! Anay ko! Ay! Ada ka gayam dita! Claire! Apay, auntie. Ay, nay ko! Ano tinaramid mo? Ano timpam mo dito ipantik? Apo naggatel, apo Diyos ko. Ano tinagatel, auntie? Naggatel dito yung Naggatel dito yung pati silang ko, Diyos ko. Apo, ano timimpam mo dito ipantik, Claire? Claire, Awan timimpang ko dita, auntie. Baka mat talaga nga nabudo kay laeng. Talaga kit di nga sakit yu dayta. Nabudo kayo. anya ti ko na makatiman. Apay da kita. Dadakkalabag. Apo, Diyos ko nagbodo. Di ba dahito ti kayat yu, Auntie Aida? Nga mabukudan yu ni tatang ko. Pwes, pumanaw ako dito nga balay. Anya? Aguri ka. Kasano nga rin di tatang mo? Adda kay mat ngamang parparag sa kengkwana. Basta siya, pumanaw ako dito nga impyerno. Ari ko, nagbodo ka talaga. Ari ko, nagbodo. Ay, Claire, agsabli ka. Agsabli ka, Claire, tulungan na. Claire, tulungan na. Apo, nagbodo. Anyan, impam mo dito. Ay, Claire, agsabli ka, Claire. Agsabli ka. Kumusta? Nabitbit mo man la amin nga gamit mo? Wen, intan. Nangig ko ti pa nag-iriyak ni auntie ma. Talaga inaramid mo. Effective nga talaga ti sa bawil. Inradrad mo apermi diyan ti pantina. Subet laing nga kasta unay ti iriyak na. Claire! Ni, Rimar. Ay, ala, nakatwalya lang. Intan, aglugan kan, paspasan kan. Intan. Nagden na kami nga road kay ni PJ Kasinyong. Diyak, saan kon nga amo no anyat nagbalin nga reaksyon ni tatang idita imbagan ni Auntie Aida nga pimanawa ko ni ti balay mi. Siguro agad imbaga na nga simurot ako ni ti boyfriend ko nga tricycle driver nga nakita na nga nangarakop ka na nga kanyak. Sinabidungan naman nga tan ti panunot ni tatang. Siguro kat kaguran ako ni tatang ita. Kat imbes nga sukunen nak ni tatang. Sigurado nga saan gaputa para keng kuana kat dakesak. Ta para keng kuana kat tilaing nasaya at kat ti asawa na nga ni Auntie Aida. Siguro agad. Agragragsak mo ni Auntie Aida. Edita na po kawan dati budo. Pinalabaan na siguro amin nga pantina. Pinadoble na nga pinalabaan. Bueno, isopek edit ng laban.
Daglabas ti sumagmamanungal daw kasin yung nga or orayek, baka may naksukunin ni tatang ko na sa anak ba't kidi nga sumurot. Ngam at least, na makitak man lang ni tatang nga umay, nga ag-effort, nga umay naksukunan, mariknak, nga adda pala nabatbati nga pateg ko keng kuwana, ang imawa na pulos tinauray ko kasin. Baamong ko na. Talaga, siguro nga isuti, gasat ko. Oh, di ko nakman no. Limag ang diriknam nga nakadayukan, ijenti madras nam. Talaga ka di nga saan nakapay nga sinukon ni tatang mo. Saan pa nga ron? Oras na siguro. Panawin na siguro, tapno aklone kon. Nga saan ako nga napatig ken kuana. Napatig ka ken ni tatang mo. Ngem kasti ko nam. Nalaing nga mang sabidong iti panunot, ti madras tam, ti asawa na. Baam, tanodan to lakit iti gundaway na. Baring numaornos to pa'y ti amin kada kayo ginitatang mo. Baring makaamiris to, kit makita nanto ti kinapudno nga ugali, na nga asawa na. Kasano nga makita na. No rinabii nga, kasta unay ti panagas-asog da nga duwa. Rinabii nga. Nga agpapapas da iti ragsag. Day talaang siguro ti kahit ni tatang. Siyempre, maited day nga asawa na, ti kasapulan na. Kasapulan ti bagina. Banag saan nga maited day dinanang, tanabayag nga panahon nga nagsaksakit day dinanang. Aywen gayam, malagip ko. Ha? Manon nga rabi nga, agdenden nata dito palay. Oh. Angem awan pa'y tinapasamak kadata. PJ, amumet nga agad adalak pa'y laeng. Mawatang ka. Ngem, adamat ti-knowledge ko. Knowledge nga. Ada knowledge ko. Tay masapul nga aramiden, kan saan nga aramiden. Tapno ure no, ada mapasamak kadata kat saan ka nga agsikog. Data ka manon. Kasano nga rod nagbidot ka? Kasano no mailawan ta? Kasano ti panag-aadal ko? Aramidik ti amin tapno saan nga mapasamag data. Madi. Ada nabasak, ada nabuyak nga istorya ni Kasin yung idi nga kastamat timbagbaga di lalaki ng nagsikugmat, ha? Ay, pingamin nga bibuya ka kadijay. Kaslasaan mo't nga nakapapati, di kiti istoryain na. Ay, saan man na ya? Saan man? Papanik ni kakdata. Ngamin, ustumot ti kunana, saan nga safety ka siya eh. No kayat mo, agaramat ka iti kondom. Yan niya data. Kondom. Adan. Nakasaganan. Uy! Amok ba't nga ibagam data? Iso nga nakasagana akon. Di magasak itay di parmasya. Di dayto eh. Kit dimpay amo no, manugotak nga da mapasamak kadatan. Kit, siyempre, nagting positive laing mo. Si Kamet, sweetheart. Kaya ti sweetheart nga awagan ta. Panglakay kan bakit? Anyang artiket mo? Babe. Masyado mo't nga pang millennial data. Kit millennial tamot. Mahalatan. Mahal. Or love. Love. Sige, kikit ko ba eh. I love you, love. Dala kayat mo kat. Agbabiso. I love you so much. Nakaragragsa ka. Ngamin kit. Natungpalan, napasamakan, tinabayagin nga arapa-apek. Basta lakid di tulungan na nga makaturpo sakit panag-adal ko. Uwin ko lang kumutin ka.
Saan ta pala nga, sa anak pala nga agsiksikog. Uwen, mas makita. Saan lang nga may mesa ginatang ko. Sa nga box. Ken nagorderak pa di Shopee, dandani nga dumtengen. Anya? Uy, nalaklak kami di Shopee. Hindi ito eh. Kasla plano na nga kanayunan. Ket baka namin mapadasam. Numaramanam. Baka saan to lang nga siyak ti agawisan. Love. Saan lang ngayon? Awan ti panawin ko ka data. Oo, kulam lang data Ang im mapadasam ton, numariknam ton di ganas na. Syempre, ag-review ang madamat klase, ay madamat ti panagbasak, o awan to time ko kadagita. Ay na, kunamla data. Amangan no, maganasam kat sapul-sapulem to. Baka dim to kayat ti assignment ten. Ti agaramid ti project mo. Madingarod data Ay, saman, tulungan ka mat iti assignment mo. Uri no tricycle driver a client kat. Uri no kaskasano, nag-college sakmat idi. Saan ko lang na ituloy, kapot kinarigat ti biyag. Ngem, amok mit pelaeng, di ti basic. Uri saanan, kabailak mat kit di. Oh, anya nga ron. Umanugot kan nga da mapasamag ta. Basta sigurado yung nga awan ti mabuuta. Awan, nakakondom ako ni. Ken deti ginatang ko, saan nga deti saglalaka. Nangina dito, sigurado, nga safe dito awan ti butaw na. Sige, agtalekak ken ka, PJ. Agyaman na, Claire. Awan pa'y tipadas ko idikasin yung naglaok tiriknak nga madanagan ken excited. Tanabayag mo't ket din nga makuryusak no anya triknana dahil ibagbagada nga sex. Ket bayat nga ag-agkan ni PJ tinaduma-duma nga paset ti bagik gaputa agpadpada kami na lamo-lamo ket dituyen nga kasla. Maawata ko no apay nga kas taunay ti panagasog datatang ken ni Auntie Aida idi agnaed akpela kadakwada. Tapati siyakon ket agas asugen kasinyong PJ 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 ay sorry okay lang. Okay lang nga pungutom ti buhok ko. Diyak mapigilan. Nagganas tira namin din, PJ. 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 PJ! Ijay ko nga Ma'am Amiris nga talaga nga makapasabidong ti panunot ti sex. Ta isugayam ti panang sabsabidong ni Auntie Aida kay ni Tatang. Tagasla, bayat nga romromansahin nak ni PJ ket kasla panagriknak ket sa anak nga estudyante. Panagriknak ket sa anak nga agad-adal iti kolehiyo. Panagriknak ket may sa akon nga asawa ni PJ. Ngagdenden na kami iti may maysa nga balay ket iti anyaman nga oras ken kanito ket mabalin mi nga aramiden ti aramiden mi. PJ. Love. PJ, love. Diyak mailadawan tiriknak kasinyo nga kasladag karkarayam ako kuryente iti kaunggak. Diyos ko. Kasla akla tumtumpaw nang runa idita. Dati maselan nga paset ti bagik ketrinugyan nan ngay nagkaagkan. PJ. PJ. Makapamauyong nga talaga kasi niyo.
Ang imidi tarabawan nako ni PJ. Kasla sakpayen ti maganatan. Kasla kayat ko payen nga apuraan ni Suna. Naganganas man siguron ko nak no mamin no agmaymaysan dagiti bagimi. Ta dagiti mabuybuyak ket agas asog day ti romansa nga madadan ti panagasog da no kasjayin nga ag agtipunen dagiti duwa nga bagi ti lalaki ken babae. Ang idirugyanen ni PJ ket sa balimot ti mariknak. PJ, nasakit. Ano samti sakit na? Kastalaeng no damo. Ngem, inton agangay. Saan ton nga nasakit? Agtalay ka kika. Ano sak ano ti sakit na? PJ. Anay ko. Anay ko, PJ. PJ. PJ! Nariknak nga kaslada na briyat una napigis iti kaunggak kasinyong apaman nga nagmaymaysan dagiti bagimi apaman nga naisereken ni PJ. Kitang pala agtagtagerger pa hindi pa nagsaok kasing. Apaman nga naiserek ni PJ deti armas na iti kaunggak ket mariknak ti sakit nga dalaok na nga imnas. Kaslada na kasilsel nga dakalabanag iti uneg ko kasinyong ket kaslang no agkuti ket nasakit nga naghanas ti panagriknat. Iso nga inananusak sang kadagulit ni PJ. Anusam la iti laeng damo nga nasakit. Inton agangay agnanayon ton nga ganas imnas ken na isang sangayan nga ragsak di ipaay na kadata nang runaking ka. Dahita nga rod ti pinanpandagak ka sinyong kedidita rumor sumreken ti armas na kanyak ad-addan ti sakit na angem kumarkarumet imas met aglaok nga sakit kem imnas nga jak mailadawan ti panagriknak kasinyong aging ga edita na kasla na nairwama kon di sakit na nga addan nga jiganas ken imnas nan ti marikriknak. Ditan nga addan ti panagasog ko. PJ, oo, aglalo dita pinartakan ni PJ. PJ, PJ, PJ. Claire, PJ. Nariknak ti sakit na kalpasan tinapasamak kada kami kasinyong kabigatan na ket mariknak pailaeng ti apges na nga medyo naapektaran na ti pannagnak. Angem isulaeng ti pinanpanunot ko kasin nga kunak kayat ko nga maulit ti naramid mi. Angem nasken nga agkundo mi Suna. Mariknakon nga talaga nga agasawa kami kini PJ. Ang imnasken nga agannad kami. Takayat kong agturpusak muna ti kolehiyo. Sakbay kami nga mangbukel ti pamilyami. Nakaragragsaka kasinyong tinungpalmet ni PJ ti Karina nga tulungan nak iti panagadal ko. Tunggal ka sa pulak, iti allowance, ited na. No, adda ka sa pula na bayadan ni Giskwela, ited na. Nadlaw ko pa iti panaggagagat na ngagpasada kasin ta idikwa
maladaw nga rumwar nga mga nagpasada. Ninayunan at oras tan iti panagpasada na kasin yung ngem saan met nga nagkurang ti oras na para kanyak tanod dagon daway mi ket agpapas kami iti ragsak no makalagip kami ket pagustuhan mi tirik nami. Agdu malaunay idi agyanak pelay je balay mi. Idi kadendenak ti madrastak nga dakes ti ugali na. Idi niyam amuna kon ni PJ kadigitiya naganak ken kwa nakasin yung nariknak ti panang welcome da kanyak iti pamilyada. Ken awan mo ti sasauda maipapan iti panang tulong kanyak ni PJ iti panagadal ko. Awan ti reklamo da saan damot nga ibaga nga apeng nga tultulungam ket saan kay agasawa. Narumbeng na ko mga tinaganak ken kwa na ti mangpaadal ken kwa na kasi awan na pulos tinangeg ko kadagiti na kay kamangak kasin yung awanin ti sapulik ti kinasayaad da. Naglabas ti sumagmamano nga bulan kasin awan na pulos tinauray ko nga tatang ko nga nang sukon kanya. Ngem patsek nga amunan nga adda ka dendenak alalaki. Bakakit no yung laksid nakpayen kunak. Ngem adda dagiti gundaway nga maasyanak kinitatang taamangan kunak no sabsabidungan laeng nga agpaiso ni Auntie Aida ti panunod na iso nga sa anak nga may sukunen. Adda dagiti gundaway nga matagtagainep ko day dinanang nga ibagbagana nga agsubliak kinitatang. Nga kasla ibagbagana nga isalakan ko ni tatang. Nga kasla ibagbagana ken ipalpalagip na kanyak dagiti sakripisyo ni tatang kanyak. Uray no addagurak ken itatang kasin ipatpateg ko isuna akas amak. Gaputa amak tulat ta isuna. Timot talaga kang runaan nakagurak ket di asawa na. Nagrebelde aki di damo kasin yung ngemitan panagkunak ket kabailakon ti agdesisyon para iti bukod ko abiyag. Ta panagkunak ket responsable ak metten. Ngem kasla ibagbaga ni nanang kanyak babae iti tagainep ko. Nga rumbeng nga isalakan ko ni tatang. Agsubli aken ko anak ket aramidik ti amin tapno no ti kasta. Saan nga maminpinsan nga makulaapan ken masabidungan ti panunot na. Babaen iti asawa na. Ang iman yang rod ti aramidik. No talaga nga naminpinsanen nga nakulaapanen di panunot ni tatang ket saanen nga agbaliw pa iti panunot na. Santo lakad di agbaliw ti panunot na inton panawanen ni Auntie Aida nga asawa na. Kasano nga rod dogon gundawayan laeng ni Auntie Aida isuna. Nga gapulaeng ti kwartana ket isu nga makidenden na kinitatang. Kumusta nga tan ni tatang? Ada dagiti gundaway kasin nga kayat ko nga bisitahin ni tatang ket amwek no anyat kasasaad na. Ngem numanen nagsanudak. Takunak amumet ni tatang ti raramiden nan. Lakay matisunan. Ken saan na pati palubos nga abuswen ti asawa na. Baka ket nagpakita aking kwa na ket iparupa na la kanyak. Nga saan ko kabailan nga awan isuna. Isu nga nagsurat ak iti programam kasin yung takayat kuman nga amwen no anyat kapanunutan nyo kasano ka di ti aramidek anya ka di ti kasasayaatan nga aramidek tapno no ti kasta ket urin kasano ket saan nga mapukaw ti connection mi nga agama nga urin no kaskasano urin no anyaman tinapasamak iti nagbaitan mi iti madrastak agtalinaed kuma ti relasyon mi nga agama nga amok ti mapaspasamak ken kuana ammo naman ti mapaspasamak kanyak nga iti nga adda digiti gundaway nga agkinumusta kami nga uri no saan nga kas idi ti langin-langin mi tapno ti kastakit nataltalged ti rignak tapno saan nga halos rinabi nga matagainep ko nga kaslag papaisalakan ni tatang. Dahil iti pakasarita akasin yung nga jakpay amon anyan tot pagtungpalan na ti amin nga napasamak no agbalay ginto ti ti panagtalaw ko ket
ken panakiden na kini PJ, asan to may bagaday ta, no makaturpo sakto iti panagadal ko. Balakadan dakman kasin pangaasiyo, amwek man no anya ti kapanunutan nyo, gusto ka dit inaramid ko. Ken kasanok nga i-reach out ni tatang. Tapno laeng saan nga maminpinsan nga maputed ti relasyon mi nga agama. Sabay kumakad na kay Badit Adal dati nga pakasarita ka sinyong ken nagserbi nga liwliwa ken pagsarmi nga tibiyag dagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Iyon na akong tiagyaman ka dagiti makaited balaka, dagyaman akmet ken kakasin ti anos ken layeng mo nga ng tedbiyag dati nga pakasarita ak. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagaya mo, Claire, iti Ilocos Norte.